Non uso doppi! Sì, prendo doppi! Eh sì, perché preferi a lei! Dica, allora c'ha lui! Certo, a giocarguglia comunque è una presa del culo proprio, eh! Vai Jacopo! Occhio! Sì! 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 Andiamo! E andiamo! Ce l'ho, ce l'ho! Ce l'ho! Ce l'ho tutto! Ce l'ho tutto! Eh? Ce l'ho tutto! Eh certo!